Mi dechrau nawr y gêm gyda gwasgu bwtwm control. Mae hwn yn digon hawdd. Beth fi wedi wneud, wedi rhoi cefndir hyn mewn i ystafell. Fi roi'r ystafell lan ar y top fan hyn. A beth dwi wedi gwneud, dwi wedi creu object newydd, ac os fi'n clicio ar yr object newydd hyn, na gyd yw e, mae'r object yn invisible, ac amser fi'n gwasgu'r bysellfwrdd, so add keyboard, a fi'n dewis control, go to next room. So, beth mae angen i fi gwneud nawr, cyfgweld os mae fe'n gweithio. Nawr, y peth sydd eitha diddorol yw, mae angen gwneud siŵr bod chi'n dewis yr un cywir. So, fi'n mynd i dewis play nawr. A nawr, amser fi'n gwasgu'r bwtwm control, mae fe'n mynd â ni mlaen i'r lefel newydd. Okay, easy peasy.